Bodok, pozdrav svima, moje ime je Sone i dobrodošli, dobrodošli bratine u novi klip. Danas igramo Minecraft preživljavanje na jednom bloku, da braćo moje, dobro ste me čuli, znači nije zezanje, ali zipa ovo, znači prvo svi lajkujte ovaj video, znači ti što gledaš nemoj da ti je mrsko, već lajkuj ovaj video sad i odmah, lupi taj subscribe ukoliko nisi i upali to zvonce. Tako da ono, uglavnom kao što možete da vidite braćo moja, ovdje se desle neke promjene, znači ovdje se desle neke promjene, što ne malo igru, razumiješ, ovo ono, iskopu sam malo kamena, razumiješ, ništa previše realno, iz razloga tog šta, pa ko je gledao prvu epizodu zna da je što ne rekao da će, znači, u drugoj već epizod da ide malo da istražuje, razumiješ, u daljinama, da li postoji šta. Iskren ću vam biti, znači, čitao sam da postoji kao neki čestovi u daljinama tamo, razumiješ, kao, znaš, uglavnom imaju tu. I u tim čestovima možemo da nađemo stvari koji nam dosta mogu da olakšaju ovo preživljavanje, ali nema veze, polako, noske riki, bitno je da je tu drvo, bitno je, znači, da sad moram ufat sapling, ako ode sapling, gotovo, malo ništa, brale, odmah završit, znači, razumiješ, odmah završit preživljavanjem i to je tu. Ovdje, kao što vidite, ovo komplet novo, znači, malo sam popravio mašinu i šta ti ja znam, iz kojeg razloga, iz razloga tog, što kad sam ja majno, razumiješ, ja sam bukvalno ono držao miš, evo ovako držao miš, znači to je to, mislim klik, razumiješ, na mišu, ovaj, nisam ni gledao šta se dešava itd. Međutim, zipa ovo sad, zipa ovo, moram vam ovo što ne brat pokazat, znači kad ovako kopate, vidiš, znači sad ne idu blokovi u lavu, ali onako kako je bilo, znači stvarno je bilo, ma nered bio teški, kontaž, jebi ga, malo, svaki drugi blok, braćo moja, meni odi u lavu, reko, meni se ne isplati po razlogu. Nebitno, znači, ali sviđa mi se mašina, znači, ma sad je perfekcija, sad je perfekcija, realno, ova, i noć je pala, ali ja bi sad možda prvo trebao, znači, da ovo ovdje, znači, srušim, razumiješ, trebao bi da srušim, trebam drveta, koči u glavi, kao što vidite, znači, nemam stone pickaxe, pukuje, jebi ga, radilo se, razumiješ me, radilo se, nije da nije, brat moj, pa nije da nije, životam ti kažem, ali drvence je tu, braćo moja, i vidio sam da baš dosta podržajete ovo preživljavanje, što meni iskreno znači malo je reći, kontaž. Okej, imamo sad drveta, ovo nadam. Oj, probudi si i ja, životam ti kažem, šuti, ovo odmah ostavljamo, učest, nema zezanja, znači, samo zbi, oj, zamisli da sam pao, dobro je, šuti. Okej, sljedeća stvar koju će Šone da napravi, oj, nemoj, da je očito, ja ne znam šta bi, ja iskreno ne znam šta bi, braćo moja, ali, bože moj, idemo ovako, pitao sam vas koliko, znate i sam da sam vas pitao koliko života da imam u ovom serijalu, pošto ja sam rekao, 1 ili 2, vi ste pisali dole 4, 5, 10 je čak neko pisao itd. Ja sam odlučio, pošto je neki komentar koji je bio u fazonu, što ne imaj 5 života u tom serijalu, imao najviše lajkova, ja sam odlučio, ajde imać 5 života i to je to. Ali, zipa sad ovo, idemo dalje. Pravi što ne šta, pravi burazeru moj, znači ovaj stone pickaxe, to brat moj, a zašto pravim stone pickaxe? Pa da namajnam bratu još jedan stack možda, još jedan stack cobblestone-a i da onda hrenim, znači, pa potragu za tim nekim chestom, za tim nekim osterom, ne znam šta može biti tamo. Nadam se da ste me razumijeli, inače, izvinite, zato što danas malo video kasni, jebi ga burazeru, šta je tu je, imao što ne nekih obaveza, ali ne ljutite se ništa. Idemo dalje, znači, samo hrabro, tu mi je pickaxe, ja ne znam šta radim, ovo će malo da potraje, ali nije to, znači, kako bi što ne razumiješ, kako bi što ne, pa, kako bi što ne učinio vrijeme ovo koje gledate sad trenutno zanimljivijim, što ne sad da pozdravim malo ljude sa Instagrama, inače, zapratite me obavezno na Instagramu, iz razloga tog burazeru moj, što bukvalno, znači, imam 20.000 followera na Instagramu, razumiješ, a 230.000 subscribera, tako da svi obavezno me otisti i zapratite, imate link dole prvi u deskripciji. Pa sada poštimo, znači ovako, veliki pozdrav za Marka, veliki pozdrav za Kovačevića, veliki pozdrav za Mihajla, veliki pozdrav za Marinu, veliki pozdrav za Ivana, veliki pozdrav za Majda i veliki pozdrav za Hamzu, tako da, brat,
moj, moje braća, ukoliko i ti možda želiš da dobiješ pozdrav u nekim od sljedećih videa, zaprat me na Instagramu, opet kažem, imaš dole link prvi u deskripciji. I pogledajte vi samo kako to brzo ide, burazor, znači nije uopšte teško, realno nije teško, znači već ima ova drva treba da ostavim možda u čestu, stikove ću da držim kod sebe, ne znam nija zašto, ali ono, jesam majmun, pa ovdje je bilo najmanje 10 komada, ne vezi. Trebalo možda da stavim ovamo drvo, ali ne znam da li će se zapaliti od lavi, od lavi. Pišite mi dole u komentarima, znači ukoliko ja uzmem ovdje drvo postavim, stani, ajde to ću odmah da uradim, ne morate mi ništa pisat. Znači žrtvovat ćemo jedno drvo, ako bude šta bit će, razumiješ, ako ne bude, a bože moj, dobro je, idemo dalje. E sad, za one koji ne znaju zašto sam stavio drvo i zapa, zato što bukvalno kramp ima najmanji uticaj na drvo, znači bukvalno je tako, znači najteže ga je možda čak polomiti sa drvetom, ja mislim da bi ga prije s rukom polomio nego sa krampom, ali dobro je, dobro je. Bitno je da postoji i ta caka i taktika. Idemo dalje, pogledajte ovu brazu. I možda će mi ovo biti dovoljno, nemam pojma. Ima li kakav ovdje sapling, šta se dešava ovdje? Ajde molim te, joj, možda ne bi ja usmio da radim. Neću, pustit ću, znači da prirodno padne. Pa priroda je sve viči. E ovako, šta ćeš ono sada uradi? Bukvalno ću da uzmem sve ovo i pretvorit ću sve u slebove. Zašto u slepove? Pa zato što, logično šta, dobijam dosta više blokova. Pogledajte ovo, brat moj, da li će mi ovo biti dovoljno? Ajde, ne vezi ovo, da se da ostavim tu, znači za svaki slučaj, ako poginem, onda jebi ga. Znam se, brate, poginem već u drugoj epizodi. E sad, na koju stranu ići, da li na ovu, da li možda čak na ovu, a? Na ovu, nemam pojma, ajmo ovako. Ajde idemo ovamo, ne znam ja zašto, jednostavno idemo tu, valjda neću pas, nemoj, molim te Bože da padnim. Joj, šta je, a vidi kamen ostao dole, brat moj, pa to kad sam mijenio, pa ja, pa tako mogu da napravim kao ono dublje ostrvo, znači uz pomoću, znači, lave i vode mogao bih da napravim, ne znam da li ste skontali šta je se dole desilo, znači, bukvalno, onog momenta kad sam ja zamijenio lavu sa vodom, znači, ono, lava je se spuštala, ja sam postavio vodu i bukvalno je se dole pretvorilo ono u kamen, razumiješ, ali ne veze, pusti sad to, znači, manje, više bitno, idemo mi da nađemo to ostrvo, nadam se da je tu. Ej, da, valjda postoji sa svake strane, znači, to jedno ostrvo, nisam valjda toliki maler, znači, da ova strana nema, tako da nadam se da neće ovi blokove žrtvovati iz razloga tog što ja njih stvarno ne mogu pokup, znači ko zna, vidiš ti, nema tam nigdje ništa, znači valja mi ovako iz dostora. Davorike dajke, Davorike daj, ne daj Bože da pustim šip, znači burazeru letio bi šane u 16. Inače, dok ovako ovo gradimo, razumiješ, pišite im dole u komentarima kako ste, znači, ja ne znam, kad vam škola počne, nekaj od septembru, jel? Bo i to će još malo brzo proleti ovo ljeto, brat moj, znači ja ne znam šta se ovo desi. Dobro napredujemo, za sad nije bilo ni ono zamal da ću past, razumiješ? Tako da to je dobro, šta je ovo bi... Aha, ovo je i dalje onaj kamen, da li imaš tada iza, ne vidi se ništa, ajoj, brat moj, ajoj. Sudeć po svemu, znači ja se mora definitivno vrat nazad po još ono kamena i daj Bože da ne moram još, znači da udaram po onoj mašin kako bi još uzao kamena, ali valjda može biti, pa nije to valjda toliko daleko, brat moj, pa realno ne bilo moguće. I pišite mi dole u komentarima da li još neko od vas igra, znači preživljavanje na jednom bloku. Dosta vas mi je tražilo mapu, ali bukvalno mapa se nešto zove One Block, One Life, tako nešto. Ako nađete link, svaka čast, ako ne nađete, jebi ga, brat moj. A majko moja mila, šta se ovo dešava, burazeru? Šta se ovo dešava, hoću li ja naći ovo išta? Ima li ovdje išta, burazeru? Oj, ero ga, brat moj! Ero ga, života moj! Šta se desi, brat moj? Oooo, jedno neki čest! Hajde, požuri, joj, sad ne mogu dočekat, sad sam si zafalim blokova, pa ja ne znam šta bi, valja se vraćat nazad, uzmat još blokova, ma šta ovo vi, braćo moja, pa sam se pojavi iza, sam se pojavi u životam, joj, naježi se sam se naježi, burazeru, stani ovako, ćemo, znači, ovamo, dobro, ajde još, ajde, još malo, dobro,
Joj, vid, morat se vrat, ne vezi, ne vezi, brat moj, ne žalim ni sekundi, znači ne žalim ni sekundi, ajde ovako, znači idemo sad nazad burazeru, znači, de, joj, i noć pada, možda mi najbolje bilo burazeru kad bi ja sad možda prespavao, znači prespavam, uzmem znači blokove, pretvorim sve u naravno slepove i odim tamo da vidim šta ima u onom čestu, nadam se da ima nešto dobro. I ne mogu da vjerujem, znači da još uvijek nema ništa burazeru, znači kako ovu, alo, alo, bolan, daj mi nešto, jesi lud, bolan, daj mi neki sapling, nemoguće, morat će složiti jedan da ga jebeš, razumiješ, tako da, ovaj, nemojte mi zamjer što psujem, ali to je jednostavno jače od mene, ajde ovako ćemo da uradimo, znači, let's spavaj, šta je reći? Te, pa kako nije noć, pa šta je ovo, a joj, pa, e pa nećeš ti Šoneta zeza, e pa nećeš ti Šoneta zeza, znači Šone ako treba neće ni da spava, ali morat ću, bojim se da slučajno ne bude i kakvi zombija, jel šta ti ja znam tamo. Mislim ono, vidio sam da nije ništa preveliko, ali opet, ko zna burazeru, ko zna, neće Šone brada riskuje, znači neće Šone brada riskuje, evo ga, šta je ovo, kako ovo sad? O majko moja mila, pa što sam ja onda išao ovoliko ovamo, nemam pojma, znači, ajde vraćamo se tu, idemo dalje. Još malo, još samo malo, brat moj, još samo malo je ostalo, da vidimo, okej, tu, evo ga, joj, evo ga, brat moj, joj, i stan, pa ovo je Iron, jel me zezaš, brat, jel me zezaš, imamo Iron, brate, oj, ohohohoj, pogledaj ovu, seeds, kaktus, jaja, pa ovo je prejako, bratine, ne, definitivno, ovo je prejako, odmah kupimo sve, znači, ma nema zezanja, nema života, vam ti kažem, znači, to je to, perfekcija, idemo dalje, znači, da vidimo šta ćemo dalje da uradimo, da li da pokupi, aj pokup ću ovaj čest, znači, neću, daj, sam nemoj pas, dobro, bravo, znači, ajde ovako, moram ovdje ovak da prokopam i da uzmem nekako ovaj iron, oj, joj, ovo će biti teško, brat moj. O, nećeš onem da riskuje, ja ću ovu postati da dođem sa vodom, pa mogu, imam fore, dobro je, znači imam fore, to je to, vraćaj se sad šone nazad, znači idemo, bratine moje, našao sam 10 sica, 8 jaja, nemoj opet kažem da je kor imao ovo slučajno dole u komentarima, da vas ne bi sve banovo, i imamo kaktus, što je prejako. Evo nas, stižemo, da vidimo šta se, joj, već samo gladnije, joj, pa... Au, ovo će biti zeznuta, oće, pa ozbiljno ti kažem. Da vidimo ima li ovdje šta, ajde bolam, pa nemoguć, evo ga, ma tu legendo tog kralju, odmah ćemo zasati još jedno, noske riki, imam, znači, ovo ću da ostavim tu, e sad, imam pijeska, vidiš ti, on su to smišljeno napravili, kontaško veli, eto, daćemo mu kaktusa, razumiješ, ali daćemo mu malo i pijeska prije svega, opa, nemoj se udarat, ako te udarim, razumiješ, znači, nemoj se zezat sa mnom, okej, braćamo, evo ga, još jedan sapling, može, a što ne bi moglo, pa odmah ću da zasadim, ne znam, nija što se zezam s tim, tako, nemoj se udarat, pišite dole kako ćemo dati ime ovom kaktusu, znači, ovom kaktusu hoću da dam ime, pišite svi dole u komentarima koje ime da mu damo, ovaj, e sad šta mogao da napravim, pa ne znam, nija, iskreno, nemam pojma, ovaj, stan, sad ću da vidim. Joj, čovječe, kakva sam ja budala, tek sad vidim, pa burazeru mi pjesicu nismo napravili, pa moramo to, ozbiljno ti kažem, ajmo ovako, opala, to je to, bravo, Šone. Evo je, ona je fenomenalna, ni ne vidi se, tako je, ovdje i dalje ovaj čest, ne znam kako će ovaj čest kont, znači, bit će teško, ili možda čak i da ga ostavim, ne znam. Uglavnom, pišite mi dole u komentarima da li želite već u sljedećoj epizodi da ja skupim malo više kamene, pa da počnemo već neku kućicu praviti, šta ti ja znam, mislim da bi to bilo zanimljivo. Tako da ono, bratine, iskreno se nadam da vam je ova epizoda bila zanimljiva, ukoliko jeste, lajkujte ovaj video, subscribeujte se na ovaj kanal i upalite to zvonce.